horas madihamu amanami inanami napo sobulung do sude nabui marpungu di bagas sorobor ngon ima nama dohoti pertangyangan songoni di amanami inanami namingkuti pertangyanganon secara live streaming toktong do pasal nami horas ba dihamu di bagasan holong neset dewatai laho mamuka pertanyaan duminga majohita zolo martanyang na hohom di bagasa rohata satokin martanyang mahita amen. Tapuji Tuhata marede hita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di perbadia, natu mau palangit dohot tanoon, amin. Tungi semarong aku di akaban wagijang, jala dukon niho dang adong di halamoh rohaku di tanoon nakpe moru sibuku dohot rohaku sai debatado partoano batuan ni rohaku jala parjabaraku saleleng nileleng na haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata jala amanami sayurupi mahami asa unang madele hami ujuro hapagoso tuhami jala unang magopo hubain hami sileho-lehonmu naringgani ujuro pasu-pasu tuhami ramoti hami asa unang marpos ni rohami tu arta na dihasyanganon leho dihami haporsiaon asa dohot hami parjabar di setianon ni akka na porsia diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tajahama hatan itu hatta songon epistel di pertanyaan taboringon imana tersurat di Markus 10 ayat 1 tajahama marsika sorin ale di ayat perpudian non rakmahi tamajaha taringot tu hasesegani huta Jerusalem dot haroroni Kristus laho tumadikon bagas joroi nina sahalak sisianna mamadok ibana bereng ma guru nami ulini aka huta odo hotongamni aka jabuan alai nina Jesus mamadok ibana di idahodo jabu akan abolonon dan pasopuon nanggo dua batu martidi-tidi naso gargarona dungi juhudul libana di dolo jetun todokon ni joroi pulik ma gisukuni si Petrus si Jakobus si Yohanes do si Andreas si mana Pabawa matuhami adigan masai jaladia matadana pabawa nasonggok masaluhutte jaladi hatau Yesus matu nasida songonon jaga mahamu sotung dililuhon halak kamu ailado narosogot manuluk warhu akan amado audoi gabetorok malilu baheno nasida asamolo dibagi hamu barita ni akka hamu suon rodi goarni namarmiam unang hamu tersonggot dang tarbahen naso masa akai alai dang hidup penang ujungna Aina hehe dosogot bangso maralohon bangso harajaon maralohon harajaon masa manang lao marluat-luat masa manang haleo permulaan ni pabebeon nadoi rak masih tamajaha aina hehe dosogot maralohon bangso harajaon maralohon harajaon masa mamuse manang haleon parmulan ni pabehenan nadobe di sima sahakna martua doakan atau mangihon hatani bata jalan au piopsa amin marede mahita
Martang yang mahita, ale Tuhan di bata Jehovah amanami para sirohana sumuro. Saya makuning maho marihiti hatam na bajay di tonga-tonga ni parpuan pertangangan namion. Ay naradido kami mananginangi hatam oleh Tuhan. Rapokoma kami di bagasan Panginoon. Sesama dosa nami, pangalusanay bagasan asido orang ni roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhatta Ama nami, ina nami, napatu ba pertanyaan rap di tengah-tengah di keluarga. So dinang nuaing na di tengah di bagas coron, horas ma dihita sudina. Shalom. Sa mahita macalo barita nauli hata di debata di bagasan pertengahan tahun. Ibadah surat di Daniel Bidu 12 Esara 1 Esia tapai utiuk ma di bagasan rohat tahu cakapa. Soro mahatana dungi nitiki ujui hehema Mikael iduk nabalgai na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagugutan naso dung dumatangi ola ni dung adong bangso sa ro ditiki panipuli. Alai apala ditiki nasa sadaima malua bangsom luhut akka na Jepang tersurat di bagasan pustahang luan. Jala teropsian halak na modum di bagasan orbuk ni tanoi tersunggul sogot. Nadeba tu hanguluan saing liling na nadeba tu haurahon meragam-ragam. Gabi bias-bias saing liling na jala hala akka na patas marroha marsinodak songon sodang ni langit jala nasida akka na marugudugu torop hala tu hati goran marsinodak songon bitang rodi saing liling na Yaho ale Daniel tabunion ma akka hatai jala sahapi pustahai pai ma jupak tiki panipuli jadi torop halak manuliki hatai gabe tabba situtu parbinoto anna dungi marnida maau Daniel gabe idama jongjong disi dua halak na asing nasara di baribaon ni batang aiki nasada nari di baribanai dungi Roma hata ni nasada madoktu bawa na marpahean hori na jongjong di atas ai ni batang aiki sadia lelingon nasa Jepang ujung ni akka halonganganon dungi hubigi ma suara ni bawa na marpahian hori na jongjong di atas aek na ni batang eki laus di patol-tol ma tangan na siamun do habirang dopak banu gijang asa marmang-mang ibana tu ibana na mangulu saling liling na iko jolo salpu sada tiki dua tiki do satonga tiki naung binuhul hian jaladung pesot parserahan ni pasi-pasi sian bangso na badiai ipi asa marujung salhu nai jadi begitu nian hatai alai dang dapor hakku gabeniku ma ale tu aku ahado apala ujung ni salhu nai alanin na ibana ma lau maho ale Daniel Nai ikon buni jala tersap akka hatai sa rodi tiki panipuli ido sahna. Molo di terjemahan bahasa Indonesia seorang mah idok disi. Pada waktu itu juga akan muncul Mikael, pemimpin besar itu yang akan mendampingi anak-anak bangsamu, dan akan ada suatu waktu kesesakan yang besar seperti yang belum pernah terjadi sejak ada bangsa-bangsa sampai pada waktu itu.
Tetapi pada waktu itu bangsamu akan terluput, yakni barang siapa yang didapati namanya tertulis dalam kitab itu. Dan banyak dari antara orang-orang yang telah tidur di dalam debu tanah akan bangun, sebagian untuk mendapat hidup yang kekal, sebagian untuk mengalami kehinaan dan kengerian yang kekal. Dan orang-orang bijaksana akan bersahaya seperti cahaya cakrawala, dan yang telah menuntun banyak orang kepada kebenaran seperti bintang-bintang tetap untuk selama-lamanya. Tetapi engkau, Daniel, sembunyikanlah segala firman itu dan materaikanlah kita itu sampai pada akhir zaman. Banyak orang akan menyelidikinya dan pengetahuan akan bertambah. Kemudian aku, Daniel, melihat, maka tampaklah berdiri dua orang lain, seorang di tepi sungai sebelah sini dan yang lain di tepi sungai yang sebelah sana. Dan yang seorang bertanya kepada yang berpakaian kain lenan yang ada di sebelah atas air sungai itu, bilakah hal-hal yang ajaib ini akan berakhir? Lalu kudengar orang yang berpakaian kain lenan yang ada di sebelah atas air sungai itu bersumpah demi Dia yang hidup kekal, sambil mengangkat tangan kanan dan tangan kirinya ke langit. 1 masa dan 2 masa dan setengah masa, dan setelah berakhir kuasa perusak bangsa yang kudus itu, maka segala hal ini akan digenapi. Adapun aku memang kudengar hal itu tetapi tidak memahaminya. Lalu kutanya Tuanku, apakah akhir segala hal ini? Tetapi ia menjawab, pergilah Daniel, sebab firman ini akan tinggal tersembunyi dan termeterai sampai akhir zaman. Demikian pembacaan firman Tuhan. Huriana hina holongan ni tu hatta Yesus Kristus. Panurirang Daniel adalah seorang pria yang dahulu dikenal hingga sampai sekarang. Tanda Daniel na terberita do. Ima di buku Padan Narubi. Daniel lapatana Allah adalah hakim. Allah adalah hakim. Jadi nauli do guarnaon. Dengan alanido satu sedarion akan atoras atar songon na tabudo mabayang guar Daniel. Molo tabain nuaing hitungan angka-angka guar rijolma di sadok portibion. Pasti do guar Daniel na gumudang. Molosian keluarga nami, ubayan perhitungan tararong 5 halak. Jadi syukur aku basa gabe adong sa keluarga 5 guarri sarupan daraku. Ala memang nang marsiboto akyan akan natinggal ni rato. Ima sa sitong napatuduhon guar Danielion mas sayulido. Alay mungkin buido ng apala dia tusi orang tua di bayang guari ng apala saat dikaji pengertian guari akadoh. Allah adalah hakim. Hurian itu hatta Daniel molotabereng kisah perjalanan hidupnya, manang sejarah, buido do honota, taida sian sejarah, adong napait, adong
natongki. Tardisido na dua sisir do taberang. Alana ibana di zaman ni kerajaan Babilonia, lima raja Nebukadnezar di naditaban Jerusalem di sido tarida Daniel. Termasuk kerajaan Babilonia adikuasa yang terkuat pada saat itu. Nabui menguasai segala bangsa. Di soddo ibana dibuan tu Babilonia. Rakdo akadong anda ditaban na sida. Jalan sana sida dijolo ni Raja Nebukadnezar dipakai do ibana di harajaon nai. Pada saat ini songon naposona ma ibana. Anong do keistimewaan ni si Daniel? Ngal taberang secara maloro ibana majujur nipi. Alani hamalon ibana boy do ibana selamat. Boy ibana dihaulongi rajai. Ala adong sada keistimewaan luar biasa. Boy madohonon sada talenta. Karisma yang luar biasa. Suatu pemberian Tuhan. Hamunak kadongan. Dan berdalabuti songoni si Daniel di tonga-tonga ni harajau ni alai adong do tantangan. Adong muncul tantangan. Ahama tantangan ni hamuna akadongan ala kerajaan Babilonia ima akan manobba di bata gada-gadaan. Naso Persia adong di bata. Termasuk doi dohonon ateisme. Tidak mempercayai adanya Tuhan. Ala manobba aka gana-ganaan. Dipaksa mahamuna kadongan si Daniel e-commerce sabadaho. O datong. E-commerce sabadaho. Dipaksa. Alay ahama. Didok si Daniel. Ala ibana nunga. Adong. Sada prinsip. Sada komitmen pabua ibadah na setia do tutuhani sampai akhir. Si Daniel toktong do dito ibana Tuhani mangulu do ni bagasar rohana hola Tuhan di batado si sabaon jala si uluan dang adong na asing dukodi. Ibu di bana ditong. Labatanda di parhor korong ibana do tuhatai. Dang asal. Ay gudang do zalma di parhor korok Tuhan Yesus. Dibuan digatukos sali di isana lay dang na tegat dang na binoto ngahay. Jadang binoto ay penjahat penwaing tong do dipakai ahon kalungkan salib cahira auma Kristen nabuju. Ala roh salik ni Kristusi ina rohana apedau dang isada ukuran bui getung salik ni Kristusi alay anggo ibana amunak kadongan beradapat do ibana do kuasa pertibi alay di sino di patudon ibana siapa dia daktik kitenang tong tikiro do hasusani disima di patudun ibana taringna tuatai odo Tuhan adong do zolmatong tikitenang-tenang tikitabu sonang ibana tabu edena saliling Yesus kirinakan alay duk salpu perdalan na mauli ama
ede nasing nama dedehon. Molotik kita builala didok mau liate marede hupuji holong ni rohawin na. Alai malah si Daniel disadar luar biasa. Hira hatar pani asa ditadaho Tuhani. Isi do Tuhanku. Ini bana si julu si di desar. Luar biasa. Dang hadong ibana manang na adong ketakutan ni ibana apalotik dang hadong. Dia mahatari dan ni huroha kesetiaan. Ala soal ibana soba di dabu ibana tu bagasan inganan ni singa lapar. Si ibana. Alai boado. Anggo ibana setong na tuhat tadi tiup. Alai di bagasan ni markai be mardongat-dongat do ibana tong. Bersahabat dengan alam sekitarnya. Ala boah, ala tuhat tadi do sa setong na mardongan ibana. Mardongan. Alai dongan itu di ibata do ibada di situasi kondisi bui tarida di sima hagugoni haporsiau ni hapete haguni haporsiau ni ipatudu di ibada di situasi kondisi na mencekam keadaan na songoni ancaman alai bui ibada ipaduha ro raja di bereng anggo ira nga habis rain narohana. Ibereng, bah, ay ge mardongat-dongat do si Danilo do singa narohana kan, singa lapar, berkedekidan, bersahabat, luar biasa. Lowang ibana, igora ibana, ay Daniel di do na, arisod doau. Dang lo morohan si Daniel, lao sina ala nga damay si Jatra kan, dohot, singa lapari. Ala ni hagugon ni haporsial itu. Jadi pertarungan setona di paturun ibana ba di arena pertandingan ini kan tersongon halak na adong di arena pertandingan di sini patuduhon kehebatannya tersongon di mana ibana tong. Hurian itu hatta disimak kesetiaan ni ibana merdalat dui dok dengan gabe dihaolongi marupa doi ibana jala diakui do kehebatan batu hamidu na jago na diuna kak nesar jala gabe dipakai ma ibana musena gabe ibana man lebih hebat songos halak jahudi ibana boy bangulu ibana di lingkungan naso dus kepercayaan. Mana dok nadisi iman waeng dang bui di kurjolma marite hite kuasa manang marite hite hagugun yang go hapor siaun molo sitong do diulau jolbai. Aina kadang do sipata pilin pelan kan pilin pelan hapor siaun ni babi ama ba warna na pilin pelan kadang tu kiri kadang tu kanan lapatan dan jalan lurus itu gudang setengah hati, setengah pikiran, itu banyak tol. Alai molo bulat, tanda nak kiningan ibana, basongoni ibana mangulu, basongoni dotong ibana nang ruarate. Bui may songon emas rupani, ay songon somasi itu. Diuji, tetap 24 karat, walaupun dibuang ke lumpur, walaupun dibakar, dia tetap 24 karat. Kira song ni doaing nilai haporsiaw nite. Di bagasan perdalanan ningului ta bereng hamuna akadongan, omman waing disalpui disambut Tuhan maibana. Anong mapangukapon omma turpukon, anong mapangukapon disambut akas surusuruan marhiti pangukapon di bereng. Ali Daniel nunga mona koy sambut, dang jolma. Alai perbadua gijangido disambut.
Diberengi bana ibagasan pangukapon ni akan monang, akan mate, na di kuburan, akan parjolo modding diberengi bana ma lasni rohani akan monang di bagasan Kristus. Itu bagas pangukapon ni. Rawatan nga parjoli bana mereng tutudo adong taringot tu hanguluan, tutudo adong inganan ni surgo inganan ni naprosya, atutu diberengi bana. Tuturo adong paruhuman adong diberengi bana kini sepat orang. Masuk matu api naroko tu pamurunan akka si ulaw na jahaton. Hitope haduan sonani dan si Daniel Odo. Dua patta tu surgo tu api naroko. Hita maboto itu dia tu hita doain. Ngabuira ngaira tak kira-kira au anok kaduara o mau tu api naroko. Au da tu surgo do. Ako to nang buhi tabereng nuang tu dia may nganatta. Baurang atong song na di taon ang tu dia maho lawa do dung mati na tu batu napir tu tabak na tibuk na kan. Ama buang mo do horbo si tiko taduk tarsong ni do be molo di sadya tai taringot tu na molo nunga mamereng dung matua kan. Alai dak kai dokon tu dia do dung mati ni wa tu surgo lagi na tu tabak napir do. Malas rohane sih. Ama si bereng-berengi bolo dihitan, amang bagak ni tabakon, tu somaun na. Arong dope jolma disan, dang dope mati ngalai bana tu bugasan. Amang labok nei di bugasan no hedua kepedung mati aun ni bana. Masuk ibana tu kuburan ni. Ala ri pajong-jong akapaparan na tok tabak na tibon. Uji-uji bana muru marian naisi, patol-tol ibana di bugasa kuburanon. Mula ibana labok dobah tabak na firon ne bana. Perasaan. Agak songoni ma sa setong na akapamikiron tardisi do pedi basa bagian surgo na kan. Alay si Daniel ni sa dibereng ibana do songon dia hinauli ni surgo hola pamerengan idope. Alay ang guarina dang di babua. Alay nunga di matereikan nunga di sahapod di bata ibana ala ni hamonangan kesetiaan ni ibana pasti ibana nunga disambut suruh-suruan ni di bata ibana. Zolmai pe bolo mate haduan, kalau mate itu disambut suruh-suruan itu. Selamat datang surga khasonangan kan. Terido, kalau selesai ngulut tahun, tak tinggal portibion terrodo suruh-suruan ini. Jangan di ida si Danieli, tu surga doho amang inang na terna suruh-suruan itu. Alai sabar ho pa emang, seorang majo satok di kuburan ini. Ida benar dibain. Di Sodom Meredian do kodah. Ini di Boladox akasalip di Sodom Meredian do. Adiga meredi satokid do. Hola na pai mahod do. Alapon itu hatta sia kuburani. Jadi akadongat tanah parjului ngadi berek si Daniel be na doh do ibana tu surgue. Hamuna kadongan di bagasa turpokon omane do pangukapan wahyu. Jala di bereng ibana do sambutan ni parbano gijang. Akka suruh-suruhan di bata, dohot akka lasni rohani akka namorang di bagasat Tuhani, alanima unang beolo hita di palidak di dakala di padilulilu, rupani bahok mahita di haporsiat tay huton Kristusi, urak tatangihod di saddo surgoi nang ita, alai di saddo surgoi ima haporsiammi, di sido hamonangami ima haporsiammi, di sido lasni rohani ima kesetiammi. Setia sampai akhir itu paling utama. Itu pada pangukapo 2 ayat 10b. Saya bercoba horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatu hotu perhanguluan. Nah, hendaklah kamu setia sampai akhir. Dan ia akan menerima mahkota kehidupan. Bercoba hita sudiba. Orang sampai gudak ku tapi kiri. Tu surga mata papitor dadata. Di sido inganan ni akan aporsea. Lasmaro hatta. Napi nama orang ni Kristus do hita sudina. Jadi jabar jala partohat do hita dihangulua seng nai tapuji matu hatai parholong rohai. Amin. Martanga meta. Tuhan debat Jehovah manami mau lihat tema di pasar rohanami. Di kodo barita nauli. Di ukapodo di kami padiluan pamerengan tu surgo hasonangan song si Daniel. Naung marni dalas ni rohani akan amonang di banua gicangi. Molotuk pe marukil ibana. Alai
sikka ni akka parukilani ila kodo kalasini roha atik pemarukil hami di Portibion ila kodo sikka ni kalasini roha ima pakirimon doha porsion nami ali Tuhan dang marisuang akka halujaon ya kana porsei atau se pasu-pasu mahami osudina pasu-pasu mahuria malituan hot rodi senglingna di bagasan asini roham mahami mangulu mauliati madiho ali Tuhan. Amin. Marede Mahita. Martang Yang Mahita. Mauliate marohanami diho ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amanami situtu namar mudu ngulu nami mangudut hosanami mangalehon gogo dohot hatawo di hami Tuhan laho mangula ka ulaon na pinasahat mo tuhami. Mauliate marohanami Tuhan ala toktong do di pabicarho hatami tuhami songoni manang marhite partangyangan na pinatupad ni huriam di bagasan budarion. Tuhan say patorang mahatami tu rohanami marhite-hite to di perbadia ajari jala tuturi hami toktong asabui huidahame belgana bidangna dohot tibona pangatusion na pinatorang mi marhite-hite hatami nang hatam naong hutangi ho kami di bagasan tikyon ali Tuhan manungguli rohanami asa toktong hami dungo jala managam di bagasan ngulu namion di patari parhodo tu hami parnidaan taringot tuakana naeng masa sugut jala di patuduhon hodo ali Tuhan marhite baritam barita naulini akana posom nagabiti ruat di hami asa marsihohot hami laho makkanguluhon hatami atong say urupi mahami Tuhan asa tahu kami mangatusi jalam lamar bisuk laho madalani ngulu nami mangasahon hatami. Mauliate rohanami Tuhan huingot kami manuaeng parsaoran na pinasahat mutu ganup kami itonga-tonga ni ngulu nami di keluarga di akapara leon
di akka namardonga tubuh, di akka komunitas doho akka persekutuan, songoni manang di tonga-tonga ni huriam. Huhamole to kami Tuhan, anggota keluarga, ianakon, dongan saripe, na pinasahatmu Tuhami. Dongan nami Tuhan di tonga-tonga ni bagas laho, majalo asi doho dengan di masam. Saya luas mahami Tuhan tok-tok marlas ni roha di tonga-tonga ni bagas. Rap dohot ianakon, na pinalumehon mu Tuhami. Saya pergugui ma akan natoras ama dohot ina marsadani roha lau patupahon akan adingga di tonga-tonga ni keluarga. Patupahon akka pangajarion pateaton akka nauli nadinggan di akka yanakon. Saya unang loas hami Tuhan akan natoras marbias-bias mengajari manangyakon akka yanakon na pinasahatmu Tuhami Tuhan. Dakku boto hami Larang buhay Tuhan ramutan namin sude akan na pinasahatmi Tuhami. Di akka yanakon, di akka pertumbuhan, perkembangan dohot di akka parsauran na. Say homa li Tuhan na pagudang-gudang nasida. Homa Tuhan na mangajari jalan majagay nasida. Say lehot Tuhan patason ni roha. Habisuhon tu akka yanakon. Di akka persekolahan. Di akka perkuliahan. Di akka naong karejo. Asa toktong na sida Tuhan marbisuk jala marhabiaran midaho. Say patubu ma akka yanakon. Natoktong mabiar midaho. Jala gabi akka yanakon na mabuan las ni roha di tonga-tonga ni keluarga. Ali Tuhan songonima nang parsauran nami di tonga-tonga ni huriamon. Sa ilehod di hami toktong sa dani roha. Di akaruas ni huriam mulai siya na met satu na magudang. Di akaulaon si ganupari sa urupi mahami Tuhan. O nama masu-masu dalam mabahin jadina. Unang luas di tonga-tonga nami Tuhan masa perbulat-bulatan kepergutu-gutuan. Molope so sapat dapot. Alang buhay berbeda pat dapot. Alai kolong nasian homa Tuhan na mangarahuti kami. Asa buhay kami Tuhan sa luhut na di baga sasadani roha pasauton sakap mo di tonga-tonga ni huriamon. Persaoran di tonga-tonga ni akapunguan. Di akka sektor-sektor, akka kategorial, akka organ pakubasi. Di akka parhalado ni huriam. Ro di akka na manguluhok kami. Sa ilehon toktong di kami Tuhan. Bisuk luhut gugo na siyan ho. Say pajongjong di tonga-tonga nami Tuhan, di bangso nami aka partugi, aka pamaretta, manggonggomi kami Tuhan di bagasan biar midaho. Nabuhi mabuan hademahon, buhi mabuan haretao di tonga-tonga ni masyarakat bangso nami. Nunga hupay hutihut kami Tuhan akan namasa di tonga-tonga ni luat nami di masyarakat dohot bangso nami on. Saya simaro hamali Tuhan, salpuhon maka hamaolonon. Jalabuhi kami Tuhan nang tujuluan nyarion natap akari na duminggan jupang mahadameon ketentraman do kesejahteraan di tonga-tonga ni masyarakat do bangso nami atau ngali Tuhan saat di ho mangulu nami daging do tod di nami aka napinasahatmu Tuhami kanggota keluarga manang di dia pesa luhut na Tuhan labuhi huda kami manang nahulip siya kami ho ma Tuhan pasahat kami. Saya si maruham di kami. Kalau tungadong siya tonga-tonga kami na marsak. Nagali, na mahiw. Alanya kahamaolon, alanya katantangan. Pero dia akan namarsahit. Saya pahisar mahami sa luhut na Tuhan. Asi maruham di kami. Saya urupi mahami di sa luhut na ngulu namion. Jala tuho mahami marpangusad diyan. Tangiho mahami Tuhan martangiang. Holan mangasahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita huhut papungu pilihan.
Tanya kema piliata ale di bata amanamina di banu gijang. Horo harorwane salu silian leona ringgan do nasa uli basa nama olitus. Upasa taima siana niliomi tu hami pilihan nami tu ho. Sei jalo mai gabe uapna khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparesia kami pilihanon. Padi bulo nara jaumu di tengah-tengah ni huriam do di portibion. Buhai marohanai marhiti hiti todim. Asalam hutadahami godang ni siliau leom itu hami. Asalang gergir hami mandok mauliat itu ho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rahmah hita mangido tangiang alia manami. Alia manami na di banu gicang. Saya pinar badia maguarmu. Saya roh maharajaumu. Saya sauk malomoni roham di banu atongosong di banu gicang. Leo matu hamis sedarion hangudo siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni doa namar dosa tu hami. Unang hami tu pangujunan. Palua mahamis yang pangago. Hai horo na puna harajaon. Do tagugon. Ro dia sama. Di pasu-pasu. Jala di ramoti tuan di batama hita. Di sedako tuan di batama buhina tu hita. Jalasima roharami dehita. Tidak pakot tuan di batama buhina tu hita. Jala di pasor homadamena tu torditabe.